Прыпынак. Диспетчерская станция «Возеро». Наступны прыпынак. Вуліца Веры Слуцкай. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Веры Слуцкай. Наступны прыпынак. Старавіленскі тракт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Старавіленскі тракт. Наступны прыпынак. Пярэспа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пярэспа. Наступны прыпынак. Тэатральны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Тэатральны. Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Праспект Машэрава. Наступны прыпынак. Вуліца Куйбышава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Куйбышава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Чырвоная. Прыпынак. Вуліца Чырвоная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Праспект Незалежнасці. Прыпынак. Праспект Незалежнасці. Канцавы прыпыначны пункт. Пры намеры прадоўжыць паездку пасажыр абавязаны паўторна аплаціць праезд.